Hospana talloi noi, jalloi thei pare. Hospana talloi odo, jare sara hakkono thei no pare. Buli jebar shokti mor nei. Tore buli jebar shokti mor nei. Hub bojoman guri hospang tore. Hinguri buli jem ho. Baboteyo hekke lage. Jare agedi noyo degi ar noyo sinidong. Ikkunu thatte hosto oi. Bhai, mui tare ekko hudu thogem. Mui do hono tare no arang. Te do mottun bodoli jiyegoi di. Jibonot er age honodin haro jonore ettoman guri hos no pang. First time tore deinei totte monan pagol oye. Ah, jemon tor muano ajibo, uff. Mo dugo hodani judi tomare aji aji hong, sokkene tomar sogo pani ei jebo. Tui hobor paj, jokke tore monot udidu, sokke hissu gom no lagidu ar. More poda degele ranga golap phul, iPhone, siyani hono dorkar nei. Just attan duribegi hospang hobe. Tui ekbar tenga hamabei, somporko manuj nije banebak. This is the money power, bro. Psych! That's the wrong number! Tui borong ekbar mor theisa, sokkene bana to action oi. Tui to nijo goran puri felbegoi. This is the motto power, bro. Baggo dagos na nei hijeni. Hintu monano dagos ar sara jibon thebe. Oi, tui docche hostogani bekkani buli jeyong, siyan hintu thik. Hintu to dokken bemanore honodin buli no jem. Morottunor ek number dialogue. Sonabu, mui tore sara ar hara jonne hoda no hong. Are mother chot, tui hoda no hole hi obo? Te to dokken docholoi hoda hoi. Are bhei, je morottuni monottun hospedak san, tarare milegune doga di jan. Ar je morottuni doga dibar uddecche hospedak san, tara gecchek guri hospana pedak. Sunu mile lok, morottuno attitude somporke pijor no goccho. Ami 5 tengatte hocche baji bujui garittun namine hakkon pore 7 tengar cigarette hene madabo thanda guri. Je jekken guribak, mui tare sekken gurim. Hi je jekken guribak, mui tare sekken gurim. Trust-er maire bap, bichchaser maire bap, sala bekkuno loge obinoy gurim. Ek dine hospana, di dine jamela, tin dine break up, ser dine Facebook status, pach dine nottun arok jon. Tomar do hospana bojoman sosta. Ar mo dokke mon banga manuchunor ekkena hospana pebatte hodok na pagol. Din oye redo obo, amok tamok guri no tej hodayo obo. Hi din oye redo obo, amok tamok guri no tej hodayo obo. Ar eto hospene ami somporko baneyei, Bhogobano ugure ekka borsa gor, dega amar aro obo. Harore hospebar age tenga income gorobe. Anole to hospananore onno arekjone tenga loi hini nejebak be. Mada botti tension, pocket hali, bobissoder side, poribarer daitto, are jebar hospana, ikku morodore lare lare guri ses gore. Gai gai buji tene mor ajaro sriti monot uder. Je sohoranore mui bojoman hospedung, sei sohoranore mor pele ja pocche. Mui harore no pangor hinitte, senotte mui tore hos pangor. Are na re pagol, beparan edokken noi. Mui tore hos pang hinitte, harore no sangor. Oi je mui tore hoyonge noi, mui tore monottun hos pang. Senotte mui mono hodani buji parong. Tor muanodi hoi no puribo. Tui more beboharodi buje doi. Gom tej, bye. Dol dekkong hole do dogandaruniyo dam baran. Ar sittuno tui aro mili. Online jokke ejos Mary Jaan, sigon dangor bekkunore lajem mui. Ar hi hotte tui? Tui more pele jebe? Jei paros. Online-ot hi hospana pureye? Ar tui hi hotte? Tore no pele mui morim. Hitte? Tor jiyan age, arok jonor siyan nei. Sunis poran, mo mono bidire bana to nangan age. Hi mo bukko bidire bana to nangan age. Ar ei nangan mui morile te sej obo. Hi mo mono bidire bana to nangan age. Ar ei nangan mui morile te sej obo. Ar mui tore hottoman hospang poran. Iyan sala Google-e hoi no paribo. Dear ex, ar sunilunge to langibo bile bala tenga hamai. To dokken bekar noi, maje 30,000 tenga hamai. O, salen do gom. Ar mui do bana 5,000. Dekkong do, hudugo 30,000 ar hudugo 5,000. Age level-ot ai, sokkene te hoda obo. Are thak, thak. Mor do dine 5,000. Ikkunu tui ijeb guri sa, hone hon level-ot. Gecche guri somajjegun do ekke no dak. Bekkune pele geleyo somajjegune thedak. Tenga poije dine somajje noi. Tenga poije ekdin bekkunor oi. Hintu gecche guri somajje ikku ar hoijoner oi. Baboteyo hekke lage. Jare agedi noyo degi ar noyo sinidong. Ikkunu thatte hosto oi. Tui hobor pas poran, hospanat balokkani pot age. Hintu hospana manuchchore buli jebar hono pot nei. Mui hobor pang tui more SMS no guribi. Hintu tore jokke online degong, sokke monane hoide aro hakkon bacche thak. Te thik SMS guribo. Hintu hakkon pore tui offline.